Chanchipani gitade bide Banggalko mikchaa. Ua bini Instagram-rango, Facebook. Nisoenggipa sakantikon changsata ia Mix Garo TV channel-ona rimchaksoa. Indigimin ripengrang, an·ching sakantian knaenggenok aro ma·sienggenok, bang·batarang nikenggenok, nikkujaenggenmo. Unigimin an·chingni A·chik me·chikma saksa da·oen Banggalko seke kattaiahanamo. Unigimin an·ching A·chikrangna maidake indakgipa Banggal jatrangkoba gipin jatrangko indake dakna gita skamo. Unigimin ian aiao inmangipamo. An·ching darang ma·sienggenokmo. Ian an·chingni saksa brother Timon Marakna Korkai u·iatkan aganani giminsa. Anga be angni channel-ni through na·simangna u·iatenga. Unigimin ian A·chik me·chikma saksana uaba segipa dongasanamo. Segipa dongaan Banggalko seke katna nanga inemna bisongni proof ka·emna u·iataniko dakenga. Unigimin na·a jeran kate dongengachim na·a me·chikma saksamo na·a nang·ko u·iatna gita sikenga. Na·a man·a dipate noktangona re·bapile dongna gita jotton ka·bo. Ian nang·ko namemina nang·ni noktangni manderang aganatengamo. Unigimin na·a indake dakjaode nambatgen. Maina nang·ni segipaba nang·na baditan duk ong·enggenmo. Unigimin na·a nokona re·baode nambegenmo. An·ching da·o ian brother Timonni jean bina call ka·e u·iatachim, uko an·ching on·tisa clips-ko knae ra·angchengna. Chanchipani gitade bide Banggalko mikchaa. Ua bini Instagram-rango, Facebook-rangon ua Banggal baksaha, Banggalkosa story-rang done dono dakana romo. Ukosa chingba da·osa o botomani hema siskajokai. Acha, nakode na·songra uara memen nang nangchipra indake segipa donggiminma donggijagipa? Segipa dongaha. Uenjok, unan passport u·iatna ka·sapro dok na bong ora. Meban kade kajok cham bisni report te gemte, untuk man hajok ro. Angaba uinan kra·chapla nakprangkode manderangan. Maidake agan pil·gen. Ia dakgipako anga aganatoba A·chik sikanan kra·chani ong·aia aro. Baroni chim? Maiba, Bakmara jolni ne. Bakmara, oh. Ya, Sipari jolni. Acha, aro maibara, nang·ni namchikni bimungde? Bimung gimikko nangan, maibong ong·ode nang·na ua WhatsApp-o typing ka·e watatchanga. Unigimin ian saksa me·chikma ian dakgipa kamko ka·aha inemna u·iatako dakenga. Unigimin nokoni nikjaengana. Unigimin nang·ko nokni manderang name daken re·bapilaniko nangnikenba nang·ko mol·molatenga. Unigimin na·a re·bapile dongode nambatgipan ong·gen. Mitela sakantikon iakosan u·iatna gita re·baia.